Wel, llongyfarchiad y mawr Mared a Casi buddigol o gol i ddim yma. Mared, sut ydych chi'n teimlo ar ôl hynna, tipyn o ganlyniad? Oedd canlyniad oedden ni rili angen rwan, boostio yr energy yn y grŵp. Obviously, gêm yn erbyn Ffrainc dydd Mercher, just colli o un gol anlwcus. Felly, da ni allan yma heddiw a di roi perfformiad arall ar y cae i'r crowd. A i ennill o'r gol ac i sgorio'r gol, mae o'n gamp. A dwi'n just proud o'r tîm heno. Wel, o'n i'n mynd i ofyn i chdi am y gol na, tipyn o gyffyrddiad yn y cwrt Cosby, siarad ni drwyddo hi. Dwi'n meddwl, o'n i angen rhoi pen fi rhwng y ddwy. Nes i'n ei nawr, wedyn weithiau ti'n chi fod yn lwcus. A fel da ni'n dweud, nerbyn Ffrainc o lwcus a oedden ni lwcus heno, so, ie. Chdi'n lwcus i sgorio hefyd. Casi, dys di mlaen wedyn, be mae hwn yn golygu i chi fel tîm? I wario dy wlad, mae'n teimlo special iawn, felly dod mlaen a wneud impact hefyd, mae'n meddwl lot. Ond hefyd, dod â fwy egni i'r tîm, dwi'n meddwl pawb yn ware o'r dechrau i'r diwedd o ddegni yn uchel iawn. A dwi'n meddwl ni'n mor agos fel tîm, ni fel teulu i fod yn onest. A ni'n rhoi loads o amser mewn i gweithio'n galed, yn chwarae a hefyd yn ymarfer. Felly, ni falch iawn o gael yr canlyniad heddi. A ti gyda tipyn o gefnogaeth gan y ddwy yna chi yma yn y dorf? Mae'n neis cael teulu lawr yn wedig gyda camp adref, mae'n neis cael teulu, ffrindiau a pawb sy'n agos i'r lawr. Felly mae'n rhoi boost ychwanegol i ni fel tîm hefyd. A Mared, un gêm ar ôl wan, di Mawrth yn erbyn Serbia. Da chi'n sicr yn mynd i gymryd yr hyder yma o'r ddwy gêm yn mynd y mewn i'r gêm yna? Yndan, obviously gen ni'n byd i golli wan, da ni angen mynd amdani. Da ni wedi rhoi perfformiad yn y ddwy gêm yma wan, so mae'n ar y hwb iddyn ni i mynd ymlaen wan i'r trydydd gêm efo yr un mor gymaint o energy ag mwy gobeithio. Ond sa wyn bach arall yn neis a gobeithio mynd i Poland.